Sehat mania, siapa nih yang ngorok kalau tidur? Apa benar orang yang tidurnya ngorok itu bisa memicu henti napas secara mendadak? Mari kita simak penjelasan berikut. Jadi buat kalian teman-teman yang ada 3, yang tonsil atau amandel itu besar. Jadi di sini tuh ada amandel atau tonsil yang merupakan sistem pertahanan tubuh. Dia tuh pertahanan tubuh. Jadi kalau misalnya ada bakteri atau virus masuk, ini akan mengeluarkan sistem imun dengan cara bengkak. Tonsil itu ada ukurannya, T1/4. Kalau dia semakin bengkak, dia akan menutupi jalur nafas. Makanya kadang tidurnya ngorok. Kedua, perubahan posisi tidur. Kalau posisi tidur itu mengakibatkan lidah jatuh ke belakang, dia akan cenderung ngorok dan sleep apnea. Sehingga ketika bangun, tidurnya nggak pernah seger karena intake oksigennya terhalang oleh lidah. Yang ketiga, obesitas. Karena obesitas, ada penumpulan lemak di dekat leher, sehingga akan mengganggu jalannya napas. Sehingga ketika tidur, dia akan cenderung ngorok dan bangunnya nggak pernah seger. Nah, ngorok adalah tanda terhalangnya jalur nafas. Dan itu akan mengakibatkan tubuh tidak bisa menyerap atau mendapatkan intake oksigen dengan maksimal karena terganggunya jalur nafas bagian atas. Dan nomor 2, ngorok itu adalah pertanda bisa terjadi sleep apnea. Jadi biasa gejalanya gini. Enggak, ngorok itu terjadi bisa 2 ya. Inspirasi atau ekspirasi. Atau stop nafas. Kenapa? Kenapa bisa berhenti nafas? Kehalang tutup. Ketutup apa? Ya, ketutup apa? Itu bahaya. Kalau dia sekali ketutup 8 detik atau 4 detik. Dan ternyata ketutupnya 4 detik nih Kim. Terus dalam waktu 7 jam dikali aja. Gejala awalnya adalah orang tersebut sering mengantuk. Sering capek. Bangun nggak seger. Sleep apnea itu bisa bahaya. Karena bisa mengganggu penurunan kualitas hidup. Jadi kalau di sekitar kalian ada orang ngantuan, ngorok, nah itu berarti gejala sleep apnea. Caranya gimana? Bawa ke dokter SPTHT. Dan ingat, ya kalian harus menurunkan berat badan ke berat badan ideal. Jangan sampai leher yang berlemak itu menutupi jalur napas. Kalau tonsil yang membengkak terpaksa diangkat. Itu yang biasa diceritakan sebagai operasi amandel. Jika informasi pada video ini bermanfaat, silakan subscribe, like, comment, and share. Thank you.